Nuummi timersortarfissuarmi NJC-minngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Unammisut malinnaaffigilikkavut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq aamma T-41 Aasianninngaanneersoq. Unammineq siulleq malinnaaffigisarput tassaavoq Nagdlunguup aamma IT-79-ip unamminerat. Unammineq taanna tallimanut aallartittoq naammassimmat Nagdlunguaq ajugaavoq arfinileraarluni, IT-79 marloraartoq. Una unammisaqattaarneq semifinaletaqanngitsumik ingerlavoq. Unammersuarnermi uani malinnaaffigisatsinni Supercupimi peqataasut iligiit sisamat tassaapput upernaaq nunatsinni pissartanngorniunnermi inissilluarnerit sisamat. Unalu unammisaqattaarneq iligiit peqataasut tamarmik imminnut unammineranni aallarniarneqarpoq. Taakkulu unamminerit naammassippata pointitigut isertitatigullu inissilluarnerit marluk finalimut unammissapput, taavalu pingajuattut sisamaattullu inissikkallartut bronzennanniullutik unammiumaarlutik unammisaqattaarnerit sapaatiuppat naammassissapput. Unammisut malinnaaffigilikkavut tassa B-67 Nuumminngaanneersoq kiisalu T-41 Aasianninngaanneersoq. Isiginnaartunut ilisimatissilaassavarput T-41 arsartui maannamut arfineq-marluinnaagallarmata silamik peqquteqartumik arsartut aamma pikkorissortaqarluartut T-41 sinnerlugu unammiartortussat silamik peqquteqartumik maannamut kinguaattoorlutik suli Nuummut apuutinngillat. Suli oqaatigiuminaappoq T-41 arsartui tamakkerlutik qaqugu Nuummiilerumaarnersut. Siumut nalunaaruterneqartut naapertorlugit tassa pissangaamernarami T-41 arsartui tamakkerunik qanoq sakkortutigiumaarnersut. Arsaatillaqqissorsuit nunatsinni unammersuartarnermi sunniuteqarluarlutik arsaattartut T-41 sinnerlugu maanna Supercupeqarnerani arsaqataasussatut nalunaarutigineqarnikuummata. Taanna assut pissangaammissutigeqqallugu suli pissangatitaagallartussaaniarunarpugut T-41 arsartui tamakkeriarunik qanoq sakkortussuseqarlutik maanna Supercupimi arsarumaarnerata pillugu. Iligiit allattorsimaffiat takuteqqaalaarsinnaavarput. Tassa maannamut apuutereersut aqqi najoqqutaralugit. T-41 arsartui nalunaarutigineqarnikuupput, taakkuali B-67 arsartui. Målimiittuat Aqqaluaq Eivind Møller Lund arsaatillaqqissorsuusoq nalunngilarput, aamma atit aatsaaginnaq takutsiakkagut arlallit nunanut allanut unammisartuni peqataasarmata sunniuteqarluarumaartut ilimagereersinnaavarput. Patrick Frederiksen uani sungiusaasuunngilaq, ukunanili Malik Christensen T-41-miunit sungiusaasutut nalunaarutigineqarnikuuvoq, atit takutsiakkagut Arne Andreasen, Aqqa Olsen, Bastian Rosing, Niklas Kleist, Nukannguaq Lukassen, René Eriksen Petersen, Niels Erik Eriksen. Arsartut pikkorillutik akunna René Eriksen Petersen. Tassa T-41-miut anføreriattut makitsiartorluni takanna nikorfavoq. B-67-ip anføreria Patrick Utsia Frederiksen makitseqatigalugu Daniel Hansen aamma Wilhelm uani unamminermi aqutsisuussapput ungataatungaani Lysgaard ungataatungaani takutilliisooqataassalluni. Daniel Hansen Lysgaard tamarmik Qaqortuminngaanneersuupput. Tassa T-41-kkut taartissamaateqarujussuanngillat qularnanngitsumik imatut taarseraaterujussuarpallaarsinnaanngillat immaqa aamma. Takussavarpummi qanoq aqussaneraat aamma Unamminerup sakkortussusaa peqqutaasussaassaaq kisianni tassa isersimasut ukua T-41-minngaanneersut ilisarnartorujussuupput. Niklas Kleistikkut aammalu Nukannguaq Lukassenikkut. Qangali aamma takusariikkatsinni tassa. Periartunik kiateqarput B-67, periartunik kiatillit T-41. Tupilak. Taqinua 41-nisaq. Carsten Møller Andersen. Arsariaaseq qanoq ittoq uani T-41 atorumaarnera takussavarput. Imaassinnaavoq suli naluarput taama pisoqavikkumaarnersoq. Kisianni pisariaqanngitsumik nukinnik atuinnaveersaarnissaq uani unamminermi. B-67-imut imaluunniit T-41-mut pingaaruteqartussaavoq. Nalunngikkaluarparput uku arsaatillaqqissut qasujaassutsikkut inissisimalluartorujussuusoq. Taamaattoq paarlatsissat taama ikitsiginerat apeqqutaatillugu tassami ilaatigut isersimaqatigiit ipalassimasut sisamat ataatsikkut taarserneqarsinnaasammata. Aap. Taanna periarfissaq T-41 uani unamminermi piginngilaa. Aammalu paarlaanermi soorlu paarlatsigissaarnikkut imatut pitsaassutsit qaffasissusaa allanngortippallaarnagu paarlaasoqartassappat aamma taanna soorunami akeraalluni ilaa malunnartorujussuussaaq. Ilaatigut qasujartulernerup nalaani. Tassa oqaatigineqarsinnaavoq uani aamma soorlu Niklas Kleist massakkut T-41 sinnerlugu arsaqataasoq. Nuka aamma illuatungaani arsaqataavoq Milu Kleist. Taakkua qatanngutigiit Kleistikkut aamma takussaasartuupput, ima angajulleq kingullertigut aamma takussaasaraluarluni Henrik Kleist massakkulli taanna peqataanngilaq. Aamma oqaatigineqarsinnaasoq aamma ilaattut immaqa soorlu maluginiagassaavoq Nooqi Svanep ernini paarlatsissamaat akornanniittoq. Niklas Svane. Niklas Svane aamma arsaqatigivaa. Immaqa taanna unammersuartuni ukunani nukarlersaasimasinnaassaaq. Suu. 2010-isaa. Kisianni tassa ukiut kingulliit Niklas arsaattartutut siuariartuinnavikkami. Aamma uku arsaqataat pikkoreqimmata qanoq isersimatinneqartigissanersoq takussavarput. Ja. Uani sakassineq taama sakkortutiginngikkaluarpoq. Suu, taava taamaammat B-67-imi arsartut paatsuungarpasittorujussuupput. Suu. Tassa B-67-imi arsartut taakku ilisarnartorujussuupput. Kisianni arsartorpaalunnguit uku immaqa ukiuni kingullerni allani arsartalernikuupput. Eqqarsaatigaanni IT-79-ikkunni niittartoqalernikuuvoq aamma. Unamminermi siullermi takuarput soorlu Inutsiaq Davidsennikkut aamma IT-79-imut arsaqataassaaq. Kisianni aamma uani taava René Eriksen, taanna aamma imaassinnaasoq aamma malunnaataalaarsinnaasoq. Tassami una malunnaataassaaq. Suu. Taamatut. Ja. Ilimagereersinnaavarput. Ja. Arsaatillaqqeqigami. Suu. Sukkallunilu nukittullunilu anginngikkaluarluni arsallaqqikkamik. Victor Fielberg isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Niels Erik Eriksen. Periarfissarsiorpoq. Niels Erik aamma futsalertoq imatorsuaq takuni ajoraluarparput. Suu. Silami silami arsaatillaqqissuugami. Suu. Aammalu nunanut allanut unammisartuniilluni. Kisianni tassa aamma ukua nunanut allanut unammisartut ila katersuutingajalerput. Suu. Qaammatit. Silami arsaattartut. Silami arsaattartut. Taamaammat ukua imaassinnaavoq una unammersuarneq aamma taama qanitsigitillugu mianersorfiunerulaarnerussasoq. Assersuutigiinnarlugu René Eriksen massakkut arsamik tigummiartoq aamma taanna peqataaniartussaavoq silamit. Katersuunnermi. Unammisartut katersuunneranni. Taamaammat ajoqusernaveersaarfiusussaavoq aamma arlaatigut. Tassami silami arsaattartut nunanut allanut aamma tusaamalluakkatsinnut unammiartortarnerat akuttugami. Suu. Østrigip ukua pikkorinnertut unammisartorinngikkaluarai. Aap, akissarsiutiginagu arsaattartut. Østrigiminngaanneersut. Taavalu aamma Sloveniaminngaanneersut. Kalaallit unammisussaagamikkit. Iserteriagaq ajunngilakkaluartoq. Aap. T-41 målimiittuata Arne Andreassenip assarlualaavippaa. Ari Hermannip saamimminik isimmillualaavikkaluaramiuk aasiit. Nick Reimer. Aamma takusinnaavara Aqqa Olsen isertinneqarsimavoq. T-41-kkunni. Christian Møller. Nick Reimerimut. Nukannguaq Lukassen. Aamma Niels Kirchhoff arsamik anisitsuup aatsaannguaq. Victor Felberg. Aamma ukiut kingulliit Victor siuariartuinnavikkami. Aallartilluaraangami ilaatigut sukakkaluttuinnartoq tassa. Angutimmaat Holmsland isertitsivoq. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut. B-67 isertitaa siulleq Angutimmarik Kreutzmannimit isertinneqarpoq. Victor Felberg periarfissarsiorluaraluarpoq, B-67. Periarfissaq René Eriksen Petersen qanormita iserteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Tassa René Eriksen Petersen T-41 sinnerlugu unammisartut kinguariit pingajuat paasinnaalluarparput, unammisoq atuup malinnaatsueqqaalaariarlugu. Christian Rosing. Philip Holmimit arsaarneqarluni. Philip Holmip oqaatsitigut. Aap. Mianersoqquneqalaarpoq ajatsinera. Unioqqusitsinertullu nalunaarneqartutut. Dommeri nappaanani. Aap. Ilaatigut arsaannerup qanoq ingerlaqqinnissaa apeqqutaatillugu qanoq pisoqarnissaa utaqqimaaqqaariarlugu arsaq unikaallakkaangat. Frisparkiusinnaasutut, unioqqutitsinerusimasinnaasutut. Dommerit nalunaarsugaannut ilanngussisoqartarpoq. Patrick Otto Frederiksen, isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Unali arsaq René Eriksen Petersenip attoqqallammagu teqeqquaniit. Takanna Rassi Egede Abelsen Piareerpoq. Måli inoqanngitsoq. Målmand sassartersimasoq takullugu. Arne Andreasen toqqaannavik isertitseriaraluarpoq. Aqqalooqqallu utipallannermini asserlugu. Tassa B-67 sasittorujussuarmik assersuivoq. Suu. Arsamik ingerlatsiniarsarinerat imaluunniit tunioraanniarsarinerat ingerlaannarlugu akornusersulereertarpaat taamaalillugu periarfissaqartippiarnagit T-41. Una aamma uuma pisup unioqqutitsinertut nalilerneqarnera Patrick Uteed Frederiksenip tupigerpasippaa aatsaaginnaq. Aamma isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Bastian Hindby Rosing. Niklas Kleist. Sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Aatsaannguaq eqqartulaaraluarlugu René Eriksen Petersen tassaasoq T-41 sinnerlugu unammisartut kinguaariit pingajut qarluleruttorlugu silami arsaannermi 1970-ikkut ingerlaneranni T-41 nunatsinni sunniutilerujussuartut inissisimasunut aamma ilaanikuummat T-41-llu taamani pissartanngornerani arsartut pingaarutillit ilagivaat Renip aataa. Aap. Erik Eriksen. Taava Renip angajoqqaavi aamma timersortorujussuugamik. Tassa aamma Renip qatanngutai aamma arsallaqqissuupput. Ilaanni. Pinngitsooratik peroriartornermini illup iluani arsaqarsimassapput. Niklas Kleist. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, Aqqaluaq A. V. Møller Lund periataarluarallartillugu arsaq isinngilaq. Minutsit 13 sinnilaarlugit ingerlapput imaluunniit 13. Niklas tassa 22 ukioqarpoq. Aap. Aatsaat misilittaartusileruttorpoq kisianni pikkoreqaaq. Pikkorisserivissimaqaaq. Tassa B-67-imi siornatigut aamma takussaasarnikuuvoq Niklas Kleist. Angajunilu Henrik Kleist. Massakkut nukaat uani paarlatsissamaat akornanni issiavoq Milo Kleist. Aamma taakkua qularnanngitsumik arsaanni arlalinnik peqarnikuusimassapput. Kisianni aamma una Ari Hermann. Tassa Ikilalu. Tassa qujanartumik arsaattartut maannakkut illup iluani arsaattarnerup inerisarneqarnerani akisussaaffimmik tiguseqataasut arlalissuupput. Assikila Abelsen Tasiilameeqqammerpoq. Futsalimi sungiusaanermi pikkorissaajartorluni. Aap. Aamma aamma arsaattartut ilisimaneqarluartut allat sumiiffinni allani aamma ornigullutik pikkorissaajartornikuupput. Avannamut Upernavik tikillugu. Aamma nuna pisua uiarlugu Tasiilaq tikillugu. Tassa paasaanerani timersortarfiit utoqqagallarnerat qaangiummat pikkorissaanerat ingerlanikuupput. Victor Filbert isertitseriaraluarpoq. Iluatsinnaguli. Ungasiani iserteriarneqartut Arne Andreasenip asserluaqattaarpai. Suliassaaleqinavianngivippoq. Tassa. Unamminerup sinnera. Taamaanniarunaannaavoq. Kisianni aamma Aqqaluaq Eivind Møller Lund B-67 målianiittoq suliaqartinneqallattaarpoq. Suu, tassa taamaappoq. Periarluataarallartillugu iserteriagaq. Tassa Niklas Kleistip iserteriagaa. Ja. Isiginngitsunnikuuvoq. Una aamma periarfissarujussuaq. Angumerinngitsuulaarneqarluni isertinngitsoorneqartoq. Arsaaffiup sinatungaani anisiinnarneqarpoq. Bastian Rosing siumoorujakki. Hermann. Periarfissarsiorpoq. Uanili Bastian Rosing atummisitsilluarpoq. Silami arsaannermi aasaq pissartanngorniuttoqarmat Bastian IT-79 sinnerlugu arsarluaqattaaqaaq. Assut maluginiarneqarluartumik. Utersaaqqakkami aamma. Suu. Seeqquminik ajornartorsiuteqarnikuugami ukiualunnguani. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Malinnavillugu misiliigaluarpoq. Kisianni Bastian tassa suliaritittareernermi kingorna aamma utersaaqqilluataarpasippoq massakkut. Aammalu futsalersinnaanngorsimalluni. Tassa illup iluani arsartarneq arlaatigut seeqqunut imaluunniit aamma avatiniit allat ila malugilluartarpaat uagut kalaallit immaqa annertuumik illup iluani arsangaatsiartaratta una manngersuugami nateq. Taamaammat nungullapallannartuulluni tamakkununnga. Victor Felberg periarfissarsiorpoq. Angutimmaaq Kreutzmann tunniunnerluigaa qanormita T-41 atorsinnaassavaa. Sassasittorujussuarmik tassa naaperiaasarpoq B-67. Ja. Aatsaannguaq Bastian Rosingip periarfissarsiuleraluarnera assipallallugu. Tassa aallaqqaataaniillaanni isumaqatigiissutigereersimavaat sakkortuumik unammillissallugit imaat B-67-ip taanna aalajangiusimarpasippaa. Aqagu nalunaaqutaq tallimanut unammineq aallartittussaq tassaavoq B-67 aamma Nagdlunguaq. Unammissap taanna unammineq aamma pikkunariaannaavoq. Tassa. Aatsaaginnaq Arne Andreasen siumut ingerlatsiniartoq. Victor Felbergimit sakkortuallaamik sakanneqartutut dommeri naliliivoq. Taanna B-67-ip unioqqutitsinerisa pingajussaat. Suu. Aamma isumaqatigeqqalukkallaanngikkaluarpaa tassami. Aap. Dommerit unammisup qanoq sakkortutigisumik imminut pisinnaanissaannut killilisarnerit ilaatigut assigiinngissinnaasarami. Ja. Nick Reimer, arsaq uani illersorluaannarpaa. Ilaatigut aamma arsamut unammereernerminni oqaasertaliilaartarpoq. Tassami aamma ila eqqarsartaatsimiittorujussuugami taamatut imminut unammisarneq. Eqqarsartaatsikkut imminut timikkut unamminerup saniatigut aamma imminut unammisutut pissusilersorfigisinnaasarami. Aamma ukua imminnut tassa immaqa tamangajaamik imminnut ilisarisimapput. Nunanut allanut unammisartunueqatigiittartut. Peqatigiinngikkaluarlutik. Imminnut ilisarisimalluartorujussuusarami. B-67 qanormita uani periarfissarsiorniassava. Patrick Frederiksen. Akippigaluaqaaq kisianni arsaarneqarpoq. Niels Erik Eriksen. Issumut isimmitsilluarfiginerusinnaasaminik. Ja. Issilluanngitsooramiuk. Uppikkiartornermini Niels Eriup arsaq assammini attoramiuk. Taamaalillutik B-67-ikkut frisparkertinneqassapput mål. Avatinnguaninngaanniit. Una ulorianalaarsinnaavoq isimmitsilleqqissut. Isertilluarsinnaavaa tassanngaanniit. Nicky Petersenimit oqaluunneqareernermi kingorna Niels Erik Eriksen dommeri paggarsarpaa. Ilaatigut ilaa sunniiniartoqarsinnaasarami. Aa. Dommeri qanoq iliuuseqarnissaanut. Nikki Petersen aamma siornatigut kingullertigut klubbini allaniittut takusarparput. Kisianni tassa atererit marluupput aamma. Suu, aamma. Nikki Petersen. Maniitsormiu. Maniitsormiu. Taavalu una Nikki B-67-ermiuni peroriartortutut taasinnaasarpoq. Ja. Atererit. Piffiup arlaanni ITU-tsiarpoq immaqaana upernaaq futsalertoqarmat. IT iligigai. Carsten Møller Andersen. Periarfissarsiorpoq. René Eriksen Petersen periarfissarsiorpoq. René, oh! Pulammakaatigajavikkaluarpoq. Isiginnaartut nippakkaluarput. René Eriksen Petersen periarfissarsiulermat. T-41-qarpaluk. Suu. Patrick Frederiksen. Aamma silami arsaattartut Australiarnissaanut toqqakkanut ilaaliuatsiarput suli aallarput nalunaarutigineqaviunanngillat. Aap. Kisianni piukkunnartorujussuuvoq ilaasussat. Tassa. Unalu aamma nummer 7, Søren Kreutzmann. Aap. Aqqa Olsen. Arsaarneqarluni. Søren Kreutzmann. Isertitsiaakannernikuugaluartoq B-67 taamaattoq. Tamatuma kingorna T-41 imminut illersorluartorujussuuvoq. Suu. Paarlatsisseqarniarnikkut inissisimanera ilungersunaraluartoq taamaattoq. Imatut annertuumik B-67 periarfissarsitinnaveersaarpaat. Suu. Una periarfissaq takkuppoq. Aa. Aamma suulu. Taama annertutigisumik periarfissamik annertunerusumik Søren Kreutzmann uani noqqaasinnaagunanngikkaluarpoq. Aatsaaginnaq isertinngitsuukkamini T-41 team timeout piumasarinikuuaa. Taanna aamma B-67-ermiut oqaloqatigiissallutik piareerput. Tassa. Taakku aamma T-41-ermiut. Tassa tamarmik tamarmik imminnut atorluarput paarlakaajaalluarlutik T-41 aamma pissutissaqarluarput taakkuinnannguugamik ila. Suu. Kisianni tassa unamminerup immikkoortuata siulleq minutserpassuujunnaarpoq naammassinissaanut. Taamaalillutik aamma qasuersaarlualaarnissaminut periarfissaqassapput. Unammineq naammassiartortillugu pingaartumik ukua arsartut arfineq-marluusut apalassimasui tassa arfiniliinnaapput arpangaatsiartussaasut. Qularnanngilluartumik. Taakkununnga anersaartulaarnissaannut periarfissat iluatinnartorujussuanngortussaapput. Ilimanarpoq. Iluatinnartorujussuanngortussaasut ilimanarpoq. Minutsit kingulliit ingerlaleriarpata minutsit 10 kingulliit. Umereernermi. T-41 arsamik aallartitsissaaq. Periarfissarujussuaq Søren Kreutzmann atorluanngitsooreeraa. Tassa kisianni tassa assersorluartutut nersuleruttorlugit. B-67-ermiut periarfissarujussuarmik pissarsigaluarami. Pulammukaalluataaraluarput. Kisianni tassa oqaatiginngillugu una nammineerlutik T-41-kkut una unamminissaq piviusunngussasoq kissaatiginikuuai. Uku maaniittut atorluarlugit. Ullut arlaat marloriarnissartik immaqa perusunneruvallaarnagu. Naluara sumi peqquteqarsimanersoq kisianni taamatut kissaateqarsimapput. Ari Hermann Aqqa Olsenimit assersorluarneqarluni. Arsarli T-41 kingulliullugu attorneqarmat. U-67 periarfissarsiorput Aqqalooq siuartillugu. Assikila sakkortuallaamik tunumitut, tunuminiit akornuserneqartutut dommerip tungaanut qiviapallakkaluarpoq. Siggartoqanngilarli. Suani saariarluartorujussuuvoq Niklas Kleist. Sakkortuallaamik sakanneqartoq dommeri naligiivoq. U-67-ermiut taanna naammaginngitsorujussuugaluarpaat. Aamma unammineq siulia isiginnaangarput assersuutissagutsigu uani unamminermi. Unamminermi siuliani Nagdlunguup aamma IT-79-ip unammineranni timi atorlugu sakattaassinnaaneq taanna inissaqartinneqarnerusutut oqaatigisinnaavarput uunga unamminermi sanilliullugu. Sakkortoorsuarmik. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Arsamik assut paarsillarput. Taama Hermann. Periarfikitsigisuni arsalerillaqqissuuneq salloqittaasaqattaarsinnaaneq aamma pingaaruteqarpoq. Måleriartuusaarnerit pititsisut. Felberg periarfissarsiorpoq. Arsalerillaqqissuinnarsuit. Suu, taanna. Assut arsaarniarneqangaatsiaraluarlutik. Arsamik paarsillaqqissut isiginnaarpugut T-41-miut B-67-ermiullu. Taanna fik Victor Felberg periarfissarsioraluartoq Arne Andreassenip assarluagaamik. Minutsit tallimaannannguleriikatapput unamminnissap tungaanut. Ippigineqartorujussuuvoq tupinnanngitsumik. Sakattaanerit unioqqutitsinertut isikkoqanngitsut siggassutigineqaqattaarami. Assut taamaasilluni B-67 sisamassaa. Titanngittuaqarsimanngikkutta. Titanngittuaqarsimanngikkutta. Unioqqutitsivoq. Søren Kreutzmann, qanormita. Taanna Anna Bastian, assoriarniarnermini akunnattuulaarami. Taannalu isertitsinermik kinguneqarpoq. Carsten Møller Andersen, soorlu isertitsisoq ilaa. Carsten inissillualaaginnarlugu kusanavissumik isertippaa. Bastian tummarnersiulaarami aammalu una arsaartiffia taamatut periarfissarsiffigitissallugu ulorianartumiilluni. Tassa Carsten Møller Andersen Bastian isaasalerlugu immaqa arsarnerup tungaatigut perorsaaqataaffiginikuuaa. Nanortalimmi mikisorsuugallarami taakku arsaqatigiittartuunikuupput. Suu aamma sulorallaqqissutut Carsten Møller Andersen inuusuttuaraalluni. Nanortalimmiut sinnerlugit unammiartortarluni. Una tamakkerlugu unammersuarnermut peqataasalerpoq. Minutsit sisamaajunnaarput unamminnissap tungaanut. Jan Eriksen Petersen. Kisianni saariarlualaavik. Sinaaniilli T-41 arsamik aallartitsissaaq. Bastian iseqqippoq. Arne Eriksen Petersen uani arsaq isimmikkamiuk eqqorluarpallaannginnamiuk. Målmand sassarterluarnermigut Patrick niaqqummitsiniarnera akornuserlualaarpaa. Teriangaq iluatsinngimmat. Niels Erik Eriksen aamma isertinneqarpoq. René Eriksen anigallarluni. René Eriksen Petersen, imaat. Aap. Nuanniipput. Minutsit marluk sekundit 47 unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut amigaataasut. T-41 ilummut isimmitsissalluni Bastian Rosing taaka piareeqqavoq. Qeqqatungaanut. Annguaq Lukassenimut. Taannali arsaarneqarluni. B-67-ikkunnit. T-41 arsaq anisissimagaa, qummut nalliivoq. Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmannimut. Ukua kinguaariinni nutaat T-41 sinnerlugu unammisartuusut. Nunatsinni unammersuartarnermi sunniuteqaleriartortutut ipput. Suu. T-41 ilaatigut tusarsaajunnaamisaraluartoq. Ukiut kingulliit tusartualikkatsinnut ilaalerpoq. Suu. Aamma una upernaaq pissartanngorniunnermi semifinalimut anngussinnarluni uiminnaviunngitsumik unamminerat naammassigaluartoq kisianni soorlu una aamma oqiallaataasoq. Tassa taamaappasippoq aamma. Nuannarigamikkumi ila semifinalimut anngunnertik arsartuisa ilaasa quiasaarluni oqarfigivaatigut namminneruvoq Supercup eqqartulereerami. Aarimmi, aajuku Supercup. Joo. Kisianni suli arsartui tamakkinngillat. Aap. Tamakkillaqqunaqaat unammersuarnerit naammassinnginneranni. Assut uku iligiit tamarmiullutik qanoq sakkortussasaqarlutik. Arsarumaarnissaat takunissaa pissanganarami. Ai, unna. Unioqqutitsinerit tallimaat B-67-imiit. Aap. Nikki. Aggertinniarsarigaluarpaa. Aammami ussersunnginnami dommeri aggersaalluni. Bastiap. Bastiap inissilluarsinnaavaa aamma qulaat. Kisianni nittaagguarpasippoq. Arsap isimminnerani eqqorluarpallaannginnamiuk. Aap. Illuanilu angutimmaat Kreutzmann periarfissarsileraluarluni. Tassa unioqqutitsineq tulleq B-67-imiit pisoq mumitsinnagit pissappat. Straffertarfiup ungasinnermiit T-41 isertitseriassaaq. Taanna atorluarneqarsinnaavoq. Tassa unioqqutitsineq arsarfimmi sumi pinersoq apeqqutaanani. Ja. T-41 måliisa saanni imaluunniit sumiugaluarnersoq pippat. Straffertarfik ungasinnermiit T-41 isertitseriartussaassaaq. Assikil Abelsen periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Tassa aamma Tasiilarmiut pikkorissorujussuarmi tassa nunatsinni arsaannermi sunniuteqartuni pilersitseqataasarput, taakku ilagivaat Assikil Abelsen aammalu Victor Fielberg. Suu. Atia. Ammassalimmik timersoqatigiiffik Ammassaq. Taakku saniatigut aamma soorlu TM-62-ikkut ila. Aap. Assut tunniutilaarniarallaak. Malugisinnaavara 0,6 bar. Attoqqillanneqarpoq B-67-ermiunit. Taamaattumik teqeqquani T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit ataasiujunnaarpoq muminnissap tungaanut. Victor Fielberg periarfissarsilluaraavikkaluarpoq aajuna. Nammineq ingerlarsorsuataalaarlu arsaq. Qaluusakkamiuk kusanavissumik kimmimminik. Tammisiallariarlugu isertingajaavippaa. Niklas Kleist. Sekundit kingulliit qanormita T-41 periarfissarsiorniassava. Iluatsinngilaarluguli. René Eriksen Petersen isersimanngissulaariarluni isertippoq. Isersimanngimmersulaariarluni. Isersimanngimmersulaariarluni. Mersulaariarluni. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Sekundit 24 amigaataapput. Aamma teqeqquaneeqqissavaat. Nukannguaq Lukassen eqqoriarlugu arsaq animmat. Målit saannut arsaq pileriuteriassanerpaa, imaluunniit siumut ingerlateruusaagassanngussanerlugu. Tassami piffissaq sivisuujunnaarpoq, arsallu annaanersaarnissaa pingaaruteqartorujussuulluni. Isertitarpassuarnik takunngilagut. Suu, aamma B-67. Kisianni aamma periarfissaqarluttaagaluarpoq annertuunik iluatsinngisaminnik. Assikil Abelsen. Ingerlatsillaqqippoq. Qaangiilluataaraluarpoq. Sekundit sisamat qanormita atorneqarsinnaappat. Måli. Mumilivinnermi T-41 isertitseriarnissaanut periarfissarsilluaraluarpoq iluatsinnaguli. Tassa mumipput isertitaq siulleq. Angutimmaaq Kreutzmannip isertitarivaa. Aappaa Carsten Møller Andersenimit isertinneqarluni. Tassalu nioqqutitsinerit tallimanngortullu arfernat tikinneqanngitsoq. Unamminerup ingerlanerani piffissaliunneqartoq siulleq naammassivoq minutsit qulit missiliorfiit oqaloqatigeereerpata. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malunnaanerput ingissavarput. Uani assimik isigisatsinni B-67 aqutsisui paasinarluartumik dommerinut naammagittaalliuteqarput. Aalajangiineq. B-67-ip naliliisinnaanera naapertorlugu unioqqutitsinertut nalilerneqartariaqanngikkaluartutut isigisatik siggassutigineqartaqattaarmata taanna pillugu sungiusaasui dommeriusunut tapuussipput. Minutsit qulit missiliorlugit. Aap. Oqaloqatigiissapput taava taakku ingerlareerpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput ingerlateqqissavarput napangeerlulaariarluta.